to na buai, worship makai dingte, music te. Halleluiah. Topa hoih ei mata buai. Topa hoih ei na. Nuntakna huh kawm i Topa na. Dan khuamial ah kem. Man ne het lo in ah mataw, amau huh siangthote in dingsak a. Nitang guahzute a thawn. Topa in minthanna ngah ta hen. Ai guai, Salom lamten, Salom lamten, Sama thum vei ci ni maw. Lawm mahmah na tu ci ziahziah ni. Khat, nih, thum, Salom, Sama, Salom, Sama, Salom, Sama. Lungdam ei. Lai Siangtho na. Topan hih kammal tawh tuteng hopih peuhmah e maw, na na ngaihsak vo. Late nambat 63, tang 5-na panin ah tang 8-na ciang sim ning. Ka lupna tungah nangmah hong ngaihsunsunin, zan thapai-in kong lungngaih ciangin, guhngek le sathau ne bangin ka lungtai mahmah a, lungdam mahmahna tawh nangmah phatna la ka sa ding hi. Bang hang hiam cihleh kei a hong huhpa na hi a, nangma hutna sungah lungdamin la ka sa hi. Nangmah kong bel a, nangma taklam khutin keimah a hong len hi. Amen. Lungdam ei maw tawh guai. Hun khat lai-in ah Covid in ah biakinn pai ding khaktan in ah, nungdiak in ah, vukiatna hangin ah maw tawh, khuahun hangin ah kikhawm thei lo in ah, kal nih, pawlkhat a din kal khat, kal nih cih bangin ah i um a, ahi zongin ah Topa in ah tuni hih bangin ah hun hoih hun nuam piak manin ah nakpi takin ah lungdam hang. I kikhopna sungah zong lawm ngiat dih hi hang. Hun khat ciangin ah na kikhop nop mahmah hangin ah na kikhop theih loh lampi hun hong tung kha dih hi. Tua ahih manin ah Topa na phat theih lai-in ah lawm mahmahna tawh phat ngiat dih maw? Cih hong phawksak nuam ing ei. In ah nung in ah, nungkal le zan nitak in ah, i siapa Sia Sawm Bawi in ah bang gen hiam cih leh, mihing i nuntakna pen mimal kim in ah kuama kiangah i gen ngam loh haksatna van gik khat tek kinei hi ci maw tawh. Tunin Topa mai-ah ko dih hi hang. Nungkal in ah, siapa in ah online panin bang gen hiam cih leh Samuel masa a lian 30 a neu 8-na ah David in ah, hih mihonte delh leng ka pha diam ci-in ah, Topa in ah delh takpi in na delh leh na pha takpi dih hi a cih bangin ah, tuni in ah Topa ko dih, a songpi lo dih na haksatnate maw, Topa ko dih. Topa in ah delh lecin na pha dih hi a cih bangin ah, Topa in ah gualzawhna hong pia dih hi. Hai vekin ah dingin ah mimal ki-apna nei ngeingai ni maw? Eimau lungsim tekah a gingkhia in ah ngen ziahziah ni ei. Lungdam ung ei Topa, nangman ah na thawhkik ni siangtho ni cidam takin ah nong muhsak manin na tua lungdam thu ko ung. Tuni in ah hih lai-ah nangma maipha zong dingin ah na biakbuk mai sungah Topa, aw, hong pai na tanu na tapate tawh hong omkhawm ta in. Damlo mite damna tawh inn lam ciahsak ta in. Sinkham lungkham Topa mite tungah aw ko ngam lo in ah a lungsim ah pua in a gim a tawl khempeuh Topa nangman ah vanzang sa in inn lam ciahsak ta in. Aw tuni in ah Topa mimal kim Topa nangmah ompihna teng kilangsak inla, aw ka haksatna, ka gentheihna, ka liangvaihnate khempeuh nangma khephungah hong zuan in ah a lamdang in ah Topa hong ompih ngiat ta in. Ka hun sung uah Topa nangman ah a patna laizang a tawpna dongah nangman ah Kha Siangtho mah in gualzawh pia, nong makaih a nong ompih dih ut in. Muandang suandam lo sihna pana thokik Nazareth mi Jesu Khazih khat bek nangma min siangtho suangin ah ka hun ka vai khempeuh nangma vanglian khut nuai-ah thakin kong ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Hun pai dan dih pen bulletin dan hi in cin maw, sumpi ap dih den ciangin ah Sia Sawm Bawi aman Lai Siangtho hong sim pah le maw, tua ciang thuzaksakna department tuamtuam hong pai in ah, tua khit teh Pa Mungpi, tua khit ciangin ah Siamah Nu in ah kicing thungetna hi dih a, tua khit ciangin ah Tangkhualpite unau tung panin ah la ngai dih hi hang cih kigen hi ni. In tuni pen guai nidang tawh kibang lo dih maw? Lawm mahmahna tawh la sa dih, khut beng dih, i lu khong i sing dih ai maw? Bang hang hiam cih leh nung in ah Chiarikat a sihna a thei ngam na uh a guai. Chiarikat zong amah Pasian thu gengen mah napin tutsa a hi cia thu gengen e. A kap pan deih ta ngim nopsa mahmah e maw? Tuni in ah ng kap pan ah ng khak lo na dia. A telsiam din Topan thupha pia hen. Praise and worship le hih sungah pau wan dih mimal khat ciah neu peh pa lian pen nong khut benna tawh puak ciah ciah ni e. Halleluiah. A siangtho Topa phatkhawm pah ziahziah ding hi hang. Vangliatna tawh kidim in, vantung khum tungah mang in, Pasian tun aw, nang na siangtho hi, nang bang om lo hi. Khuk khempeuhte khuk ding hi, lei khempeuh in mang ding hi. Vantung mite in zong phat uh hi, Pasian tun aw kilawm, oh, nang na kilawm hi. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei keng. Tawntung in na nei pa. Hehpihna tawh kidim Pasian. Na hehpihna phatphat ni. Nang na kilawm hi. Na hoihna et cin ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh kutte lamin kong pia hi. Vangliatna, vangliatna tawh kidim in, i Topa vantungah tokhom tung mang hi. Van tokhom tung na mang Pasian tun aw, Pasian tun aw, nang na siangtho hi, nang bang om lo hi. Khuk khempeuhte khuk ding in, lei khempeuh in mang siangtho hi. Nang na minthang hi, nang kumpha ding hi. Nang na kilawm hi, tawntung kumpipa, nang kong pia ding. I aw neihsa in a Topa pahtawi khawm lai ni. A siangtho Pasian i pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Oh, Topa nang na kilawm hi. Phatna ngah ding Topa nang na kilawm hi. Oh, Nang na siangtho, siangtho. Tua vanglian Topa pahtawi khawm ziahziah lai ding hi. I vekpi in a khutte bang beng ziahziah ni aw, Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh a na va kilang hi. Tua ahi ciang la kung sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlah ka zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa ngai ka sa. Mualsang dawn pan kuak thuk sung ka en suk ciang, lui ging za in huidang hong nung hiau. Tua ahi ciang, tua ahi ciang la kung sa hong honpa, bangzah na lian Topa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a tapa haza lo in hong puak ka ngaihsut ciang om kei phial ing. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Halleluiah. Tua ahi ciang Topa kong pahtawi uh hi. Ciang la kung sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh, kikona Khazih hong pai kik ciang, hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh ka pia ding. Ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Halleluiah. Tua ahi ciang, tua ahi ciang la kung sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na ciang nuam lo ding hi. Bangzah a nuam ding hiam, halleluiah. Tua ciang giniam pianna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang, tua ahih ciang, la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi, nang na lian hi, nang na lian hi. Phat khawm lai ni Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang banah zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin na ngah hi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang, nang bang kua dang om lo hi. Sang pen, lian pen, thupi pen, nang bang min ngai dang om lo hi. Minthanna teng nang hong bia ung ei Topa. Pahtawi ve. Hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang pilna zui vual hi lo. Na thupina a phuang uh, na khutzuangte, Topa aw, nang bang na thil bawlzia lamdang hi, Topa. Na thil bawlzia lamdang hi. Na pilna zui vual hi lo. Na thupina a phuang uh, na khutzuangte, Topa aw, nang bang kua dang e, hong pia ve, hong pia ve. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak un. Aw, nang bang kua dang om lo hi. Aw, nang bang. Tua Topa tungah i lunggulhna zahzah in a khatvei kikona nei kik ding hi hang. Halleluiah. Tua Topa phatkhop ziahziah, tua Topa tungah kiko ziahziah ding hi hang. Ei a dingin a siang gelsak ngei lo, a hoih pen gelsak den, a hoih pen deihsak den Topa pa. Halleluiah. A siang, a siang, a hoih pen Topa. Hong pia un, hong pahtawi un. Khutte lamton Topa liansak ni. Pahtawi khawm lai ni. Hong pia un, hong pia un, hong pahtawi un, siangtho Topa nangmah na hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. Lungdam ung Topa, lungdam lua ung. Pasian tampi tak um mah leh nang bang Pasian om lo hi Topa. Nang bangin ah kote ngit leng deihsak Pasian om lo hi Topa. Nang in ah na hih leh tawntung tawntung in ah Topa na hi a, a tawntung in ah nangmah bek phatna ngah ding a kilawm Topa nangmah kong liansak uh hi. Topa nangmah min phatna i ciang nong tonpih na tungah lungdam ung. Ka neih loh hun khempeuh va zong Kha Siangtho Pasian nangman kithuahpih lai-in Jesu min tawh thu ngenin kong ki-ap kik uh Pa Pasian aw. Amen. I vek khempeuh in ah Topa ding i khenkhiat, piatna ahi zongin, khutpham ahi zongin, i biakinn funding ahi zongin, den ciang kidong ding mah tawh, i upna kamciamte a kipan i lungsim ah ngaihsut kholhna nei ni. Lai Siangtho khat hong sim mawk ning ei maw. Sawltak a gol 20, a neu 35 pina. Ngahna sangin piakkhiatna ah thupha om zaw hi. Khat veng sim kik ning ei. Sawltak a gol 20, a neu 35 pi. Ngahna sangin piakkhiatna ah thupha om zaw hi. Eite suahtakna i ngah nadingin amah mahmah nangawn hong kipiakhia i Topa ding eimah in ah i khen ciat i lungsim ah apna nei ni, kilging khen nei hi ning. Sangpi lam kote biakpa Pasian, nong itna, nong hehpihnate kicingin a beisa kal nih sung bang biakbuk sung tung zo lo i ta se leng nangman Topa, tu-in a khuahun teng hoihsak kikin biakbuk ah hong kaikhawm na hih manin na tunglam thu kong ko masa uh hi. Hih ban kote biakbuk sung tungsak zo Topa, nangman minthanna, ukzawhna, gualzawhnate ngah inla tang tawntung ta in. Topa, tu-in ah nisim naisim ka lawhsa uh nong piak thuphate sung panin ah citpiakna ahi zongin, sehsop suah seh khat ahi zongin, anpalte a kipan khutphamte ahi zongin, nangmah biakbuk nei nai lo kipan Topa na biakbuk adingin ah ka khenkhiat uh, ka lungsim khentatna uh ahi kamciamte a kipan thupha hong piaksak ta in. Nangmah in ah pia un, na piak uh leh note ka kamciam om bangin ah a za 20, 30, 60, 70, 90 dongin ah kong dim kik ding hi, a ci Pasian citna tawh a pia khut lungsim innkuante a sep a bawlna ah thupha hong piaksak ta in. Mazanna, mapaina, daupaina hong hisak ta in. A piakhia khut innkuan le a kipia sum le pai a kipan a nektui dawn khutphamte thupha nong piaksak ding in Jesu min tawh hong ap ung Pa Pasian aw. Amen. Khai le. Damkim tek hang maw, nuam ei maw taw, worship zong nuamsa i ngei. I biak Topa Pasian in ah khangnote kuamah khempeuh ahi zongin ah, a pauan khempeuh, musician a kipan kuamah khempeuh, panmun nei khempeuh i biak Topa Pasian thupha hong pia hen aw. Tua le kicing takin ah sumpi ngapsak ahi Sia Sawm Bawi zong Topa Pasian in thupha hong piaksak hen la. A lamdang ngiat in ah tukum special khat a mu ngiat din Topan thupha hong piaksak hen aw. Nun zong Jubilee lala tai ciang maw taw. Khai le thuzaksakna, EC meeting khawng zong na nei ung in ah, sau dedua zel in ci. Bulletin sungah na en leu cin, maikal a hun zang ding maw taw, David Sutpite, amau pen gospel hong pai ding, Tennessee pan hong pai ding ah, khangnote mimal nga khawng pha ding uh hi. Tua ahih manin tua hi. I khangno hun zang siam in ah Pasian mai-ah amau tawh tha deih takah i lakkhop nading cih tua a kipulak hi ni. In tua le tu laitakin ah, maithak muak ding om hia? Ci san dih ni, maithak, mithak om kei maw, na kim na pam tek vuah, na khuadak un la. Pawlpi sung panin a khualzin ahi Sia Khual Florida lamah pai in ah tua le Pa Kapte innkuan, Mangpite maw, Japan ah pai laitak uh hi cih zong kipulak ni in ah tua le Tha Cing zong, khualzinnate ahi a, tua le Pa Nangte, Pa Nang, Durham Pa Nang, Nu Thiang, Nu Sian, Nu Sian, Pa Nang Nu Siante maw taw, amau innkuan zong, Malaysia hawh laitak uh hi ei. Panang nunuamte ahi lo maw? Mau lamte khualzinna hat uh ei, thupi uh ei. Khualzinna vuah i biak Topa Pasian in ah hong cingkepsak hen la, cidamtak paikhiat mah bangin ah cidamtakin ah Charlotte leitang tun dong hong cingkepsak hen la, a ngimna tupnate uh a tangtung ngiat dingin ah Kha Siangtho in a hawhciatna hong cingkepsak hen ci-in hih mun panin ah thupha kipai hang ei. Tua leh i neih ngei zel ahi, siate in ah Bible study a neih den kei uh mah tawh, khangno ta ding a diakdiak in ah, ni thum ni nitak nai 7 le a lang, hong tung ding ni thum ni nai 7 le lang in ah hun kipan kik ta ding cih tua a kipulak hi ni. In hih munah i ta i naute kha lehang, a theih lo tampi kibehlap in ah, Lai Siangtho thuthuk tampi tak i siate in hong hilh thei uh hi cih mah tawh tua tha a kipia hi ni. Tua leh khangnote mah zan nitak zong khangno pastor pan pulak hi ci ngel ing. English service maw, tu kha 27 ni om ding hi. Tua zong i ta i naute tha, a mun i khak tangtang nading cih tua a kipulak pak hi ni. Tua lo zani kikhop khit ciangin ah biakinn vai, building vai na kikum thei ung in ah, ko a kikum teng bel na thukim mahmah ung ei. In ah mawtaw lei ding thukim in ah cih mah tawh kibang pianpian lai hang ei. In ah hih zong in ah tu-in ah a biakinn zong a pongsan khawng nam nih hong teelsak in ah tua nam khat kipsakna na nei ung in ah, a sawt lo in ah President pu in a lim tawh hiah cik ni mai nipi maw, kalkik ciang maw khat in ah hong suaksak in ci-in ah tua a nasia mahmah khat gel ding cih a kipulak pak hi ni. Tua leh tua mah tawh kituak in ah biakinn hoih deih i hih manin ah building fund zong kum sim kum bei ta, kum kipan kik ta ahih manin ah building fund zong mah tawh i hih theihna tantan tawh mapang ding hang a, den a Sia Sawm Bawi i Lai Siangtho sim mah bangin ah ngahna sangin ah piakkhiatna ah thupha om zaw a cih mah bangin ah building fund khawng, biakinn i lamkhak himhim i hamphatna khawng phawk a mah tawh innkuan kitotna liang lo ciang dingin ah a sang thei pen in mah tawh i building fund ding cih na kiging ngimngem vo maw? Muanhuai thei mahmah lel hang ei. Salomte pen tu laitakin ah huan nguai zong, na huan nguai uh pen no sang banga zaw thei ding, nipi ni sim kong etsak den kei uh hin tel mahmah kaih ciang vua. Lungdam hang ei le, tua le, hia lai kha khat ngah hangin maw, Kawlgam lam panin ah a beisa uh in ah biakinn huhna hong kingen in ah tua building lam nading mah suak ve, biakinn lam nading huhna hong kingetna tungtawn in ah, lungdam kohna maw. Assembly of God Church ci-in ah Thangnuai Village, Tedim Township, Chin State, Myanmar. Salom Zomi Baptist Church USA. A thu lungdam kohna. A tunga thu tawh kizui-in Thangnuai khua AG pawlpi biakinn lam nading panpihna no Salom Zomi Baptist pawlpi panin US dollar 200 ngah ka hih manun lungdam mahmah ung cih kong zasak kik uh hi cih tua zaksakna lungdam kohna hi. Reverend Thang Sian Mung, Church Pastor, Lead Thawng Khan Khup, Assistant Pastor. Tua teng hi in ci. Ina thuzaksakna le laikhak simna. Meeting pen a nungsung teng vuk kiat sung teng ina online pan meeting a na kah thei uh ngei. February kha ni 1 ni, 2026. EC meeting maw, 6 PM Sunday. Agenda khemvai, children khemvai, youth khemvai, ZCA khawmpi vai cina agenda thum na kikum ung. Ina kipatna thukong honna President Pu Upa patungin thukong honna hong neihsak khit ciangin hun khempeuh Sia Thawn in hun apna hong neihsak a, hong neihsak khit ciangin nuamtakin ah meeting na kipan thei ung. Camp vai ah children camp vai masakin ah children camp vai ah siamah kua zang ding cih kikupna na nei ung inah, mipi lak panin ah ka sutuan uh ciangin ah, siamah thum maw, siamah Nuam I, siamah Lunpi, Miss Khiangte, tua teng hi inah, tua tawh hih teng thum teel theih ding, siamah teng thum kiteel inah, option thum suak ve maw? Hih munah kiteel inah, siamah Nuam I, siamah Lunpi le Miss Khiangte, hih teng thum a lem penpen kizang ding hi. Hih hong contact sak dingin siamah nu, siamah Muang, Muanna Lianpi tawh vaipuak ki-ap hi cih hih munah, ka meeting khit uh le tu kikal inah siamah nu inah zong na contact pah ahih maninah, siamah Nuam I senpi ding, siamah Nuam I le a kithuahpih ding, Miss Khiangte, tua tegel hong kithuah ding hi cih tua, children camp ta ding maw, tua a kipulak pak hi ni. Inah naupangte pen PK paninah middle school ciang maw, children camp ah kihel thei ding cih khentatna na nei ung. A ni ding pen June 1 tawp, 26 ni le 27 ni hi ding hi. Hih PK mucu kah laite ciang i lakna pen khat veivei laklawh thei a, ahih manin a cihna tawh a niam thei pen mah hong kilaksak a, i ta i naute, naupangte zong khat le khat kibang lo in le ahi thei leh na tate uh sun thapai bang hi thei deih cianga, i tate i muan kei leh, nu maw pa maw khat bangin buaipih zo lehang cih tua, a kithum hi ni maw? Children camp a dingin ah Children camp a dingin ah nek le dawn kisam ding ahih manin ah tua a, nek le dawn tawh kisai in ah an huan ding a kisap le zong, ahi zongin ah zipai kisap le zongin ah order kisap le zong vaihawmsak ding ci-in ah, ko teng lak panin ah kua teng kipiakhia zo ding cihna tawh ka kidon uh ciangin ah, khatna Pa Tung Khaipipa maw, nihna Pa Cin, thumna Pa Kap Mangpipa, lina Pa Lian Bawi, ngana Nu Kang, gukna Siamah Niang, sagihna Pa Piang Singpipa. Hih mi sagih tengin ah a nek a dawn ding vaihawmsak ding a, nuamtakin ah i ta i naute camp Pasian thu hoihtak sin theih nadingin ah nek le dawn patauh kul het loin ah hih teng gel ding hi cih mah tawh. tua a kizasak pak hi ni. Nek le dawn tawh amau teng in ah vaipuak hong la ding uh hi ci. Schedule tawh kisai in ah siamahnu in vaipuak, siamahnu vaipuak ki-ap a, ama hoihsak danin hong gelto ding uh hi ci. Siamahnu le siamah, sia siamah teng suak mai lo dia maw? Sunday school vai zaw deuh ahih ciangin ah. Tua le youth camp nihna ah, agenda nihna youth camp vai. Youth camp tawh kisai in ah June kha ni 10, 11, 12, hih sung teng hi ding hi. A mun ding camp hong vansak dingin ah siamahnu, siamah Muang mah vaipuak ki-ap hi. Nek le dawn tawh kisai in sia siamahte le khangnote mah in amau hoihsak danin na gel ding uh hi. Youth camp ah lut thei ding pen high school pan a tungsiah hi ding hi. Youth camp ah tentan hong makaih ding, tentan piaksak thei dingin ah SZBC sia teng mah in hong makaih ding uh hi ci. Hih youth camp ciangin ah sia mundang panin ah kila lo in ah ei i sia tengin mah tawh, ei i sia nga tengin ah Sia Sum, Sia Mahnu, Sia Thawn, Sia Sawmbawi, Sia Khual, tua teng maw? Hi cin ah tua teng in ah hong makaihsak ding uh hi cih tua kikupna na nei ung. Tua le, Children Camp le Youth Camp ah Music Department te muanna lianpi tawh ki-ap hi ci. A kisam a sak dandan un Music Department panin ah vai hong hawm ding a, vaipuak ki-ap hi ci. Na khat peuhpeuh i sep ciangin ah music te, musician te mah a om kei leh na pen bangci dia kivui cing thei lo, kilawhcing zo taktak lo ahih manin ah ci. Na tawh bangbang hi ta leh a beisa un ah zong a sep a bawlsa mah uh hi e, ahi zongin ah vaipuak apna mah tawh department te, music department te vaipuak a lem thei pen dingin gelna ding uh cih music department te ki-ap hi. Tua le Sia Jem Pau pute hong pai ciangin ah August kha ni 7 ni, Friday nitak, khangnote bek tawh hun zang le ung cih khangnoten ngetna hong nei uh ahih manin, Friday nitak pen Sia Jem Pau pute le khangnote bekin hun zang in, hun zat dingin kikhentat hi ci. Jem Pau pute hong pai ciangin ah i zat ngei mah tawh Friday, Saturday, Sunday tua teng i zatna ah Friday ni tawh kisai, Friday nitak tawh kisai sun ahi zongin ah, amau i lemdan khangnote le Sia Jem Pau pute nupa kithuahna nei ding uh hi cih tua kipulak pak hi ni. Tua le Sia Jem Pau pute tawh, Saturday ni ciangin ah, Friday ni pen khangnote maw, Sani ni ciangin ah nupite le papite bekin ah sun sung teng mah tawh, sun sung teng tentan. Nupite le papite hih munah tentan piakna hong nei ding hi. Nitak kikhop ahih leh bel kigawmkhopna mah hi ci. Tua teng hi cin ah agenda thumna ah ZCA khawmpi vai. ZCA khawmpi pai ding teng Minsa Hian, i ZCA i pai ding ciangin ah Minsa Hian kisam den ahih manin ah cihna tawh Minsa Hian hong letsak dingin ah Pa Cin kiseh hi ci. Hih Minsa Hian tawh kisai pen, Minsa Hian piak ding hun a nunung pen May kha bei ciang bek kisang ding hi. May kha bei ciang, May kha bei ciang a pia nai lote a pai nuam a om leh amau le amau hi ding hi ci. Hih pen i cihnopna ah, May kha bei ciangin ah Minsa Hian tua kipan zong hi mai ta mah tawh. Tuni a kipanin ah ZCA khawmpi a pai nuamte Inah May kha bei ciang, tuni pana kipan to May kha bei ciang min sahian hong pia leu cin, hotel sapna a kipaninah vai khat peuhpeuh mimal bangzah cih dotna om den ahih maninah tua hanga zong min sahian a kideih hi cih tua a kipulak hi ninah. Hotel tawh kisai inah hong vansak dinginah Patung Khaipipa chairman pu maw, muanna lianpi tawh kiseh hi ci. Tua le hih pawi himhimte vai khat peuhpeuh hong letsak ding mah tawh thu kizakna pen siapa mah maw, Sia Sum mah hi ding hi. ZCA khawmpi ah sport tawh kisai, sport tawh kisai inah khangnote ki-ap hi. Amau hoihsak danin, amau hoihsak danin hong gel ding uh hi ci. Hih kimawlna om den ahih maninah khangnote in amau hoihsak daninah makai khawng amau hoihsak sehto ding maw? ZCA khawmpi cianginah mawtaw le mawtaw gas pen pawlpi inah kivaihawmsak zo nawn lo ding maw? A beisa uh inah gas man kisik inah, ahi zonginah tutungah gas man kisik zo nawn lo ding. Mawtaw zong ei le ei mah, a beisa uh inah zong ei le ei mah hi ang e. Inah tun zong ei le ei mah mawtaw hi dinah i tai naute, khangnote khat le nih a pai nuam kiukiau khawng a om leh, no ah a awng hiam, no ah a awng lai hiam cinah khat le khat i kiho ding. Ei tek inah i tuan mawtaw ding, nu le pan i vansak kul mai ding dan suak in ci. ZCA khawmpi cianginah mawtaw le gas kisik, kisai, kisik nawn lo ding maw? ZCA khawmpi ciang sport tawh kisai a kimawl dingte bekinah pawlpi mawtaw zang thei ding maw? Pawlpi mawtaw khat bek kizang dinga, pawlpi mawtaw pen mi 16 kim bek ta ahih maninah tua pen a kimawl ding teng bekinah pawl mawtaw zang thei ding maw? ZCA khawmpi ah khuai-a khat peuhmah neih zawh ding hoih kisa inah khuai-a department-te ki-ap hi ci. Khuai-a department makai kisehto dimdem inah khuai-a i sak loh zawh zong sawt kei inah lawmte cih dan leh khuai-a hi lo hiam, khuai-et hiam aw khat hi leh kilawm ei. Hahkat ni. Tua le music department inah pawl sunga vanzat ding a kisam teng keyboard, computer, camera, lens kisam ahih manin a vekin dollar 4,200 bei ding cih ngetna hong nei uh ahih manin hih tawh kisai-in pawlpi vanzat mah ahih ciangin cihna tawh phalna kipia hi. Amau hoihsak hunin a lei nading uh music department-te mah vaipuak ki-ap hi. Hih teng hi in ci. Hun zawh lungdam kohna Sia Sum inah hong neihsak khit ciangin hun nuam takinah na zo thei ung. Pasian thupha, Topa thupha tawh tu laitakinah EC meeting hi ta leh siate le upate meeting tutkhopna ka neih nak vua leh nai a valin na zang den ung inah nuam na sa mahmah ung cih kipulak ni. Lungdam ei. Na kamtam thei mahmah ung cih hi mai in ci ei. Khangno lam pan thuzaksak ding. Den ciang kikhop man ciang suhbuh a ngah nai lote khangno makaite nong pia ding hi cih tua hi lo dah. Phatna maw, nunna hi a cih la tawh a thakin a tha la khawm ni maw. Sim lei nuntakna bel tuipi tung khualzin bang hi zel. Zing ni suah le ni tum hun bangin etlawm zel. Ahi hang zan hun sung bel huihpi tuihual khang thei zel. A nuam haksa kigawm khawm in omna hi. Tua manin maw thu khat peuh ah lau luan om ken, lametna beisa ken. Zan khua mial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawmin Topa'n hong zawhpih ding. Oh, oh, sim lei nuntakna bel tuipi tung khualzin bang hi zel. Zing ni suah le ni tum hun bangin etlawm zel. Ahi hang zan hun sung bel huihpi tuihual khang thei zel. A nuam haksa kigawm khawm in omna hi. Tua manin maw thu khat peuh lametna beisa ken. Zan khua mial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawmin Topa'n hong zawhpih ding. Nuam ni dan i om thei zel mah hi. Puk zel tho zel mainawt veve ni. Hehpih in na khut in nang hong len phawk den in lungkia ken. Lei nun Tua manin maw thu khat peuh ah lauhuai om kei, lametna beisa kei. Zan khuamial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawm ing, Topa'n hong zawhpih ding. Tua manin maw thu khat peuh ah lau lua om kei, lametna beisa kei. Zan khuamial zong zing ni hong suak kik ding. Mainawt kawm ing, Topa'n hong zawhpih ding. Lei nunzia hi a nuam haksa om hi. Zangai mimal kim ciat a Topa'n thupha piaksak ta hen. Na sia luai mete guai, zak nop i sa hia? Pa Mungpi Topa'n a minthan nadingin hong zatsak semsem ta hen. Thungetna nei nuam i hih manin, nungkal biakinn ah biakpiakna nei thei lo i hih manin, January kha sunga suakte na tutna pan un hong ding unla, January kha sunga suakte a dingin zong thungetna nei khawm nuam i hih manin, January kha sunga suakte hong ding un ci. Ai ve, thungetna nei ni. Minthanna, vangliatna, ukzawhna tawh kidimin ka nuntakna hong it a hong cingkem makaih tawntung a nungta Topa na tungah lungdam ung. Ni khat khit ni khat ka nuntaknate uh nong kem a, Topa, khuahun votluatnate hangin, vukkiatnate hangin kal nih sung bang na biakinn siangtho sungah biakpiakna ka neih theih loh uh hangun tuni-in Topa nangmah biakpiakna nei khawm thei dingin mimal hi zangkai khawm Topa na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Thu um mi mimal kim khat ciat hih mun ah hong pai na tate a thakin thupha hong piaksak ta in. Dam lo na tate lungsim kha pumpi dam lote khempeuh damna tawh in lamzuan kiksak ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin kote tawh kihel khawm thei lote phawk ung, dam lo khempeuh nangman vehsak in. A diakdiakin Topa dam lo, Topa Pasian aw, Nu Cing ahi zongin, Nu San Nu ahi zongin, Pa Suan ahi zongin a omna ciat vua nangman vehsak inla, damna thupha hong piaksak ta in. Kong it uh a nungta Topa Pasian, tua bek tham loin khualzin na tate a dingin zong thu ngetsak ung, amaute zinzinna nangman umpih inla, Topa aw, tu laitakin Japan a zin Topa Pa Kapte innkuan ahi zongin, Malaysia zin Pa Nangte innkuan hi ta leh, Topa cidamin a zinkhiat mah bangun Topa Pasian hunte nuamtakin zang thei-in, cidamtak mahin Topa hong tunkik dong uh Kha Siangtho in umpih inla thupha hong piaksak ta in. Nangma nasem na tapa Sia Khual zong na min le na gam a dingin, aw Topa Pasian aw, nangma min a ding a zinkhiatnate ah na minthanna na gam zai nadingin zatsak inla, Topa tu laitakin Florida, Topa Pasian aw, foreigner church ah Topa nangma minthan nadingin nong zatsak ding lunggulhin na hehpihna kong ngen uh hi. Cidamin a zin mah bangin cidamtakin in lamzuan kiksak ta in. Topa, tua bek tham loin nasepnate hangin khualzin thacing tawh omkhawm inla, thupha hong piaksak in, cidamin a zin mah bangin cidam takin inn lam zuansak a, aw Topa, tua bek tham loin khualzin a dangte zong zinna ciat vuah nangman hong umpih inla thupha hong piaksak ta in. Kong it uh vanglian Pasian, nasepnate hangin state dang ahi zongin khuadang a um Topa na tate tawh omkhawm inla, amaute sepna bawlnate lawhcinna hong piaksak in, mailamah Topa Pasian kote tawh kibangin nangmah biakpiakna ka neihkhop theihna hong thu kong ngen uh hi. Vanglian Pasian, tua bek tham loin tuni-in Topa Pasian, na mainuai ah hong ding na tate, January kha sunga suak na tate a dingin thu hong ngetsak ung. Amaute masuan maban ah lawhcinna thupha hong piaksak inla, a nu gil sung pan un a piankhiat vuah kipan tuni ciang dong kepsak Pasian na hih manin, na tungah ka lung uh dam. Pilna sin lai na tate tungah pilna hong gotsak in. Nasem na tate sepna bawlnate lawhcinna thupha hong piaksak inla, zi nei khin, pasal nei khin na tate a innkuanpihte a dingin thupha hisak inla, zi nei nai lo, pasal nei nai lo na tate zong a zi ding, a pasal dingte uh, aw a nungta Pasian, nangmah hong in zahtak zi le pasal a neih theihna hong tuni-in thu kong ngetsak uh hi. Vanglian Topa aw, pawlpi sungah mimal kim a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia in, makaih in. Hong tung ding summer ciangin zong geelna tampi tak um hi. Children camp hi ta leh, youth camp hi ta leh, ZCA khawmpi simna ding vai khempeuhte ah zong ngimna, tupna, geelna om khempeuh ahi zongin, Sia Zem Pau pute nupa hong paina ding hun geelna khat simah Topa Kha Siangtho Pasian na tate tawh hong omkhawm inla, lawhcinna thupha hong pia ta in. Topa aw, tu laitakin pawlpi sungah nupi naupai ka nute a dingin thu hong ngetsak ung. Amaute nu cidam nau cidamin nauno maitang thak ka neih theihna hong tuni-in thu kong ngen uh hi. Vanglian Pasian, tua bek tham loin pawlpi sungah, aw Topa Pasian aw, green card ngah nai lo na tate a dingin zong thu ngen ung. A sawt loin green card ngah theih nangin a siau laitak na tate hi ta leh, a siau lai ding na tate ahi zongin Topa Pasian aw, status amaute khat kimah Topa nangman umpih inla thupha hong piaksak ta in. Gammi suak nai lo na tate zong gammi a suah theih nang un thu kong ngen uh hi. Pawlpi a dingin Topa Pasian, pawlpi min ah tawh Topa a kikhahkhia missionary te omna ciat vuah lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Topa aw, church building zong kisam ung, a sawt loin aw biakinn thak sungah na min phatin pahtawi in kam theih nang un ngimna tupna a omte khempeuh nangma deihna bangin ah gualzawh matutna thupha hong pia ta in. Tuni biakpiakna hun sungah hih ciang tonpih Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka neih lai uh hun geelna khat simah na kammal tawh hanthotna ahi ta leh, aw Topa Pasian aw, puaidaw nekna dingte ahi ta leh, Topa Kha Siangtho in nong kithuahpih, nong makaih lai ding lunggulhin Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na tu kik vo. Khai le tun Pasian min phatna la, Tangkhualpi te unau tung pan Pasian min phatna la khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Hello. Khua dam hia? Okay. Ka unau zaw zong maw, Jesu lungtang cih Sia Sia Ni a phuak le Mungpi le Nembawi sak maw. Tua khat sa nung ei le. Lungdam ei. Kei tung citak Pasian hong nusia lo, hong taisan lo, tu bang nong cing hi. Kilawm lopi na itna ang sung nong pom hi. Kei nong it man ka hih bang nong sang hi. Vanglian Pasian ka lawm hoih pen na hi. Na pumpi khempeuh pan hong luang, itna sisan kei a dingin, tua sisan man khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mun dang koimah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mun dang om kei. Kei tung citak Pasian hong nusia lo, hong taisan lo, tu bang nong cing hi. Lawm lopi na itna ang sung nong pom hi. Kei nong it man ka hih bang nong sang hi. Vanglian Pasian ka lawm hoih pen na hi. Na pumpi khempeuh pan hong luang, itna sisan kei a dingin, tua sisan man khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mun dang koimah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mun dang om kei. Na pumpi khempeuh pan hong luang, itna sisan kei a dingin, tua sisan man khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mun dang koimah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mun dang om kei. Hih bang itna mun dang koimah mu zo ngei kei ni. Jesu lungtang lo ngal mun dang om kei. Amen. Nasia lua ei, khualpite unau, khutbetna tawh a thakin khatvei muak lai ni ei guai. Khualpi pen na khempeuh a na siam hi mawk ei guai. A la mal zong hoih mahmah ei, mataw a o zong hoih ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni hun makaihna sungah hong kihel mimal kim tungah nakpi takinah lungdam, Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. In ken kong zaksak nop khatah, thu ngenngen dih hi mai maw guai. Pawlpi in zong nipi zawh ni li ni nitak nai 7 paninah nai 8 Nai 1 sung maw, nai 7 lian a kipan in ah, nai 8 a man in ah, hih hun sungah zong thunget a i biakinn mah a um hi in ah, hong kihel zo peuh maw, a tu nong kihel nading uh cih zong zasak ing. Bang hang hiam cih leh tu teng hiah ko company pawl bangin thei dih ven. Hih mukmul haute pawlkhat hong lut in ah, thu ngenngen e maw, break time sim a, khukdin a Pasian uh bia ngaungau den e. Ni khat thum vei li vei thu ngen e. Ama biak Pasian, a nungta Pasian lah hi het lo maw taw. Ka lungsim ah tampi tak, aw, a nungta Pasian a bia lo nangawn in hih zah a Pasian kiang va kiko ahih leh, kei a bang hi mawk kei ta cin, kei bang ka nasep kawmah thu ngenngen lele maw. In i omna tekah thungetna mah tawh i hih theih zah in, ei a dih ahi zong, midangte a dih ahi zongin ah, i hih theih zah in ah thunget hahkat ciat ni cih zong hong phawksak nuam ing ei. Ai tuna hunpi lam pai nuam i hih manin ah, a zang dih Kha Siangtho le i siapa i zahtak piakna in ah khutbetna tawh dingto in ah muak ziahziah dih ni ai guai. Aman tun cih mateng tu kei ni maw? Lungdam ei le, na tu kik vo le. Hello, hello. Hunte ciang kalsuanpi i biakpa Pasian in vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. A masa in ah, February kha ding ah tuni i kikhop masak pen ni ahih manin, ko January kha sung siate maw, pawlpi sungah sialot bek ci leng pawlkhatte in amah huam kha lo dan sa ahih manin ah, sialot Matthew, Minhil, tua teng bang Topa hehpihna tawh pawlpi inn kim a setuai ngahna teng ci-in maw, hong kipai thei, thu hong kingen thei ahih manin ah lungdamna pawlpi mimal khat ciat tawh zong ah i biakpa Pasian tungah lungdamna hong ko masa nuam ing. Hih bangin ah kong pai uh ciangin a diakdiak pawlpi mite adingin zong khat veivei van gik lua ka hi kha uh tam maw cih kisuanna zong om phial mah ta se leh, itna nunglahna uh khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih tua hong gen masa nuam ing. In ah thungetna hih sialot Matthew Minhil ahi lo maw, khuadang, state dang, khuadang ah zong ka maban om lai ahih manin ah tua maban ka zop theih nading un ah thungetna hong phawk un cih tua hong gen nuam lai ing ei. A lem dia hih, a khat ka zang lel dia. Ok, lungdam ei le. In ah biakinn pen zato tawh zong a kibatna hun om hi. Bang hiam cih leh zato pen cidam lote adingin ah kilahna mun hi a, in damna i ngah nadingin ah biakinn pen lungsim kha pumpi thanem zawngkhalte adingin ah kha a damna i ngah nading zong hi. Tua ciangin ah bang tawh zong kibang lai hiam cih tak ciang zimkhan tawh zong kibang e maw biakinn. In biakinn pen zato bek lian tawh kibang leh a dam lo den kei, a zawngkhal den kei thu um mi hi mawk ding ahih tak ciangin tua zong i zawngkhal hun um mah e, i dam lo hun um mah e, tua den kei dingin Topa'n deih lo ahih tak ciangin biakinn pen gym training paina tawh zong kibang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua pen bang hiam cih leh i cidam zawk nading, ei i khalam i thahat semsem nadingin ah tentan kahna tawh zong kibang hi ci-in ah kigen nuam lai hi hang. Tua ciangin ah biakinn i cih pen sanginn tawh zong kibang hi ei guai. Tua ahih manin ah i kha lam i picin theih nadingin ah biakinn mipi kikhopna cih pen pilna, kha lam pilna sinna tawh zong a kibang hi ci-in ah kigen nuam hi hang. I neu lai-in ah bang ci ta guai. Ciang manman tet bang ci ta? Sam a khet hi lian maw ke maw? Tua in ah biakinn pongman a pai mi khat le pongman a pai lo mi khat pen bel lai hamsa a sakna uh pen kibang lo ding hi lian maw ke? Tua in ah tuni Topa in ah hih lai mun ah a pawlkhatte adingin ah zato tawh kibat ni zong om inteh, pawlkhatte adingin ah zimkhan pai ni tawh kibat hun om inteh, tuni in ah sangkah tawh kibat hun om ding om in ah, tua teng lak panin ah i hihna mun khat ciat panin ah hih lai mun ah mipi kikhawm in ah Topa i biakna tungtawn in ah Topa in ama i vangliatna a thakin ah hong musak ta hen. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni mipi hehpihna tawh i vekpi in ah dingto ni in ah, i Lai Siangtho sim nadingin ah Late nambat 1, tang 1na, tang 2na le Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 9, tuate nih simna nei ni. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Korin laikhak nihna a lian 5 a neu 9. Tua ahih manin hih lai inn ah a ki-um ahi a, hua lai vantung inn ah a ki-um ahi zongin, thu dang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi-in a kinei ahi hi. Lungdam ei le, i vekpi in tu kik ni. In ah nung January kha kal masa hiam khat in ah Topa kammal hathotna bang thulu tawh tha kipia hiam cih tak ciang, kuate mi nuamsa hi a, kuate mi hampha hi a, kuate mi dikte kici hiam cih tawh kisai in ah tampi tak i gen khin hi. Tuni in ah ei mi sungah ei a dingin ah Topa hehpihna tawh Lai Siangtho version thum bang i neihna sungah hih Late nambat 1na mi hampha, mi nuamsa, mi dikte cih banah kigen ahih manin ah a thulu dingin zong bang gen nuam ka hiam cih leh mi hampha, mi nuamsa, mi dikte i nopsakna cih tua thulu in ah nei nuam a ngei guai. A thulu ding, i thulu ding pen bang hiam cih leh mi hampha ahih kei leh mi nuamsa ahih kei leh mi dikte i nopsakna maw? Tua thulu in ah gen nuam hi a ngei. Tua hi leh hih mi hampha, mi nuamsa, mi dikte i nopsakna gen ding ahih manin ah a nopsak lohna uh kan masa photphot ding nei mate. Tua in ah Late nambat 1 tang 1na sungah i et tak ciangin ah tua mi hampha, mi nuamsa, mi dikte in ah nuam a sak vet loh thu, thu thum na om ei ve. Tuate bang ei ta guai, nambat 1na, migilote lamlahna zuihna pen nuamsa vet lo hi lian mawk ei ve. A nopsak lohna uh, migilote lamlahna zuihna pen nuamsa ngiat lo hi ci. Tua ciangin ah mawhnei mite lampi ah dinna, mawhnei mite lampi ah din pen nuamsa vet lo hi mawk ei ve. Tua ciang thumna ah mi zahkote tutna ah tut pen, mi zahkote tawh tutkhawm pen nuamsa vet lo hi ci-in ah i Lai Siangtho simna Late nambat 1 tang 1na kimu thei hi. Donglam na siat honin bang ci ta? Huih sawh nuam ta dih a hamsa vet lo bang ci ta? A gawng nuam takpi na hih leh hamsa vet lo ci bang ei ta thei teng gen ni ve ua. Bang ei ta? No vive hi lian mawk he maw? Bang ci? Tua ahih ciangin mi hampha, mi nuamsa, midik, Pasian tate thu um mite in ah nop a sak loh ding, no a cih dingte pen bangteng hiam cih tak ciangin ah migilote lamlahna zuihna lim, migilote lamlahna zuihna limlim pen no ci ding hi mawk ei ve. Tua ciang mawhnei mite lampi ah dinna limlim zong pen no ci ding. Tua ciang mi zahkote tutna, tuate tawh tutkhawm ding zong pen no cihna pen tua midik, mi hampha, mi nuamsate i no cih dingte hi ci-in ah a masa-in ah gen nuam hi hang. Tuni-in ah 2026 kum a dingin ah Topa thu lungngaih ngaih kum cih thulu i bulphuh mah bangin ah Late nambat 1 tang 2na sungah, ahi zongin ama nopsakna pen Topa thu sung hi a, amah in ah ama thusun, ama thukham sun le zanin a ngaihsunsun a lungngaingai mi hi ci. Tua ahih manin ah tua mi hampha, mi nuamsate nopsakna hi leh nambat khatna bang hiam cih tak ciangin ah Topa thukham sung hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Yes i cih ding pen bang hiam cih tak ciangin ah Topa thukham sung nopsakna pen yes i cih ding hi ci-in ah a kigen nuam hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih Topa thukham sung cih tak ciangin ah i ngaihsutna zong tampi tak om inteh. Ahi hang tuni-in ah tua Topa thukham sung a cih in ah kua kawk hiam cih tuni-in ah a gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah Topa thukham ahi zongin ah Topa thu a cih tak ciangin ah kua kawk den hiam cih tak ciangin ah Jesu Khrist kawk hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Lai Siangtho pawlkhat hong simsuk ding hi. Johan laikhak masa a lian 1, a neu 1na le a neu 14na hong sim nuam ing. Jesu pen thu ahihna maw? A kipat cilin thu a om hi. Thu in Pasian tawh a omkhawm hi. Tua thu in Pasian ahi hi. Tua ciangin, a neu 14na, tua ciangin thu in mihing hong suak a, eite lakah hong tengin, eite in ama minthanna i mu hi. Tua in, Pa in khat bek a neih a Tapa a piak minthanna hi a, hehpihna thupha le thuman thutak tawh a kidim hi. Tua ahih manin ah thu, Topa thukham, Topa thu i cih tak ciangin ah Jesu Khrist a gennopna hi ci-in ah a gen, a kiphawksak hi hang. Johan masa lian 1 a neu 1na sungah zong bang gen hiam cih leh, a kipat cil a kipanin a um khinsa, kote in ka zak uh, nungzuite a genna suak ve maw? Kote in ka zak uh, ka bil uh tawh ka zak uh, ka mit uh tawh enin ka muh uh leh khut tawh ka lawn uh tua nuntakna thu tawh kisai a cih pen Jesu Khrist thu tawh kisai cih man Jesu Khrist tawh kisai note kiangah kong tangko uh hi ci-in ah Jesu Khrist pen thu ahihna hih lai mun zong kitel takin ah na na genkhia hi. Kilakna ahih kei leh Mangmuhna a lian 19 a neu 13na sungah zong bang gen hiam cih leh, amah in sisan sungah a kidiahsa puantualpi silhin ama min pen Pasian thu ahi hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Topa hih mi nuamsa, midik, mi hamphate i nopsakna pen koi sung hiam cih leh Topa thu sung hi a cih tak ciangin ah Jesu Khazih sungah nopsakna a gen ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Jesu Khrist pen thu hi i cih mah bangin ah ei tuni-in ah Khazih le pawlpi kizopna thu tawmkhat a gensuk nuam ka hi hi. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8na ahi zongin ah, Mangmuhna a lian 21 a neu 2na sungah ahi zongin, Efesa a lian 5 a neu 22 panin ah 32na tung sungte ahi zongin ah i et tak ciangin ah Jesu Khrist ahi thu i cih mate, tua Jesu Khrist pen tuno zong kici in ah tua pen mopa maw? Hi-in ah pawlpi Jesu Khrist in ah a sisan tawh a tatkhiatsa, Jesu Khrist Honpa le Topa a um a sang i Lai Siangtho simna tungtawn in ahih leh mi hampha, mi nuamsa, midik i cihte pen tua thu i zi mate, Khazih i mo hi ci-in ah Lai Siangtho sungah teltakin ah na ki-at hi. Tua ahih manin ah Korintu laikhak nihna a lian 1 a neu 22na sungah bang gen hiam cih leh, Amah in eite pen ci, amah cih ciangah Jesu Khrist in ah eite pen ama a i hihna ciaptehna eite tungah hong bawl a, ama a i hihna le eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong pia takpi ding ahihna a kitel nadingin eite lungsim sungah Kha Siangtho a hong mapiak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tua thu i cih, thu i cih Jesu Khrist pen pawlpi a dingin ah i lawmpa ding hi a, tua Jesu Khrist in a lawmnu ding pen kua hiam cih tak ciang, a lawmnu pen kua hiam cih tak ciangin ah, tua i Lai Siangtho sung midik, mi nuamsa, mi hampha i cih Jesu Khrist i a dingin ah pawlpi mate, mo i cih pen tua pawlpi hi ci-in ah tua a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Khazih le pawlpi pen lawm a kingai a kibang hi ve maw? Tua i lakam sungah vangngaih, vangngaih cih pen tua nupa a kiteng khinsate pen vangngaih kici nawn khol lo hi ve maw? In a khiatna taktak pen vangngaih Jesu cih bang pen bangah a lamdang mahmah hiam cih tak ciangin ah, kei sang hiah nupi papi ten zong tampi tak thei zaw na thugen khat i a gen ka zak ngeina khat sungah Jesu Khrist le vangngaih cih tak ciang a mi Jesu Khrist pen en i mit nungzui ten a mit tawh a muh khut a lawn a bil tawh a zak uh ahi hang en pen Jesu Khrist pen a taktak a i mit tawh a kimu nai lo hi ve Jesu Khrist pen maw? Tua in den ciang a nuai lam a gen suk lai ni na. Jesu Khrist pen i mit tawh zawh a kimu ngei lo. Ahi hang i lungsim tawh kithei, Kha Siangtho in ah theihsakna hong guan. Lai Siangtho tungtawn ah Jesu Khrist pen kitel thei cih ciang bek in ah Jesu Khrist pen en a kivangngaih thei bek e maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah Khazih le pawlpi i cih tak ciangin ah lawm kingai a kibang in ah tua lawm kingai i hihna sungah pel lo a kiteng ding zuthawl a kipia khinsa Khazih le pawlpi hi hang ci-in ah a kigen nuam hi hang. Khazih a dingin ah Khazih i zi i hihna, Khazih i mo i hihna pen bangin ciamteh hiam, ciaptehna hong pia hiam cih tak ciangin ah Kha Siangtho in ah eite hong ciaptehna tawh, Kha Siangtho in ah i sungah hong tendenna tawh Khazih i mo i hihna, Khazih i zi, hun khat tak ciang Khazih tawh a kiteng ding i hihna, tua Kha Siangtho in eite sungah tendenna tawh Khazih in ama hihna ciaptehna hong pia hi ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah ei midik, mi nuamsa, mi hampha, Jesu Khrist Honpa le Topa ah a om a sangte in ah i lawmpa ahi Khazih Jesu thu lo buang, Jesu sung lo buang nopna dang pen i ngaihsut vet loh ding, tua a thupi hi ci-in ah a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi in ah, Khazih in ah, pawlpi in ah nuam a sak pen ding in ah bang hiam cih leh Jesu sung mah hi ci-in ah tua i gennopna ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Jesu thu i ngaihsutna in ah lawm kingai bang lian i hih manin ah, zong lawm kingai sen ciang bek lo a kiteng ding zuthawl kipia khinsate i hih manin ah, eite in ah Jesu thu i ngaihsut tak ciangin ah Jesu i itna khang semsem ve. Jesu thu i ngaihsut tak ciang Jesu tawh, Jesu thu tel nuam semsem ding, Jesu tawh i kimuh ding lametna lian a nei semsem dingte hi hang ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah na lungnopna, na lungdam pen hun in ah bang hun, bang hun a hiam cih tuni-in ah nang le nang ki-test dingin ah hong deih kei ve. Sum lompi i ngah tak ciang zong lungdam mah ni, lungdam huai mah hi. I tate gualzawhna lawhcinna khat a ngah ciang zong lungdam ni, lungdam huai mah hi. Tuni-ah inn le lo i kisap ciangin ah, Topan pia lungdam huai lua hi. Sum le pai i kisap ciang, nasep i kisap ciang Topan pia, tua zong lungdam huai mah hi. Ahi hang i nuntakna sungah i lungdam penpenna ahi, i lungdamna tua bang hamsatna, bang hamsatna hong tung ta leh a bei thei lo lungdamna pen Khazih adingin ah, Khazih tawh ni khat ni tak ciangin ah pum khat a suak ding, Khazih tawh a kiteng ding, Khazih neihsa i hihna, i lungdamna pen bangmah in ah hong beisak kei ta hen. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah na lungdam penna in ah leitung hamsat, lungkhamna, sinkhamna peuh khatpeuh na tuah tak ciangin Jesu na itna, Jesu sungah na lungdamna a kiam mawk leh pen nang kua sungah um a, nang na lungsim kua tungah nga cih pen tua tung pan kilang ding hi mawk ei ve. Tua ahih manin na lungnopna, na nopsakna Jesu sung ahih nak leh leitungah bangbang hamsatna i tuak zongin ah tua Jesu sungah i lungnopna pen a bei thei lo ding hi ci-in ah a kigen nuam hi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah thu um mi khat i lungdam theih nadingin ah, bang lungdam theih nading zong tampi tak um mai. Ahi hang lungdamna kicing, i sungah nopna taktak, daihna taktak hong tun theihna pen bang hiam cih tak ciangin ah Late nambat 119, tang 174-na bangah bang gen hiam cih leh, Topa aw, na hotkhiatna ka lunggulh a, na thukham in ka lungdamna ahi hi, ci mawk e. Jesu thu i ngaihsut khak tak ciangin tua i lungdam mahmahna pen ei a dingin ah nopsakna kicing i ngahna, Topa thu sungah nop i sakna hi ci-in ah a kigen nuam hi hi. Late nambat 105, tang 3-na ah zong bang gen hiam cih leh, ama min siangtho hangin kipak unla, Topa a zong mite lungsim sungah lungdamna om ta hen, ci. Tua ahih manin tuni-in ah na lungdam penna, na nopsak penna in ah bang hiam? Jesu sung ahih leh tuni-in ah Jesu sungah na lungdamna, Jesu hong itna in ah bangmah tawh hong kikhensak zo lo ding ahih manin, na lungdamna in ah leitung hamsatna na tuakna tungtawn na lungdamna a bei khak leh tuni-in ah Topa kiang panin ah lungdamna hong pia in ci-in ah Topa tawh na kizop dingin ah, tuni-in ah Topa sungah om lungnopna a ngah dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah a zomah bang gen nuam hiam cih leh, tua ama i nopsakna pen nambat khatna Jesu sung hi mate, Topa thukham sung hi ci. Tua Jesu sung ahih manin ah bang hi tawntung hiam cih leh, sun le zanin ngaihsutsutna, lungngaihngaihna hi ci mawk ei ve. Tua ahih manin ah, den a i cih mah bangin ah, Khazih le pawlpi cih pen bel a kiteng lian nai lo, ahi a kiteng dingin ah zuthawl kipia khinsa hi mawk ahih tak ciangin ah, i lungngaih dang ding pen a taktakin ah Jesu thu mah hi pen hi. Tua den a vangngaih tawh kisai-in ah bang ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Isaac a dingin ah Rebekah a kihelna thu maw? Isaac le Rebekah pen khatvei zong a kimu ngei nai lo uh ei ve. Ahi hang Abraham in ah Isaac adingin ah a zi pen tua bainem a mate, Rebekah zong ding ci hi lo a, hih zong sermon sungah zong khatvei gen khin ing in ah, Elijah mate, tua Abraham i nasempa, silapa va pai dingin ah Isaac zi ding pen Abraham i a sanggamte khua ah a zong dingin a pai ve. Tua bang a om tak ciangin ah Elijah i thungetna tungtawn a a gamta nu pen tua Rebekah hi hen cih zong hi tuan lo. Elijah i thungetna tungtawn bangah a gamta nu pen Isaac zi dingin ah a la hi ve. Tua in ah a thu a tomin ah gen suk leng in ah, Rebekah le Elijah hong kimuh tak ciangin ah Rebekah pen Isaac zi ding ahihna Elijah in tel cihtakin tel ahih manin ah tua bangin ah Laban kiangah ngen in ah Abraham le Isaac kiangah Rebekah hong ciahpih hi. I cihsa mah bangin ah tua Elijah in ah kua lim la hiam cih tak ciang Kha Siangtho lim la hi. Tua ciangin ah Rebecca in ah kua lim la hiam cih tak ciangin ah, tu laitaka pawlpi mate, hih tua i Lai Siangtho simna sung hi leh midik, mi nuamsa hi kei leh, thupha ngah mi, tuni in ah thu um mite tuate gennopna hi. Tua in ah Isaac le Rebecca, Jesu Khrist le thu um mite pen a taktaka tu in ah, hih vai zong tawm khat gen nuam ing ei. Topa Jesu lim le mel pen a taktaka tua bang, kawmtung khua na suan det a, Topa Jesu lim hi peuhmah lo ei maw? Tua in ah Jesu na muh taktak ciang ua ka laisai kibang vet lo ding hi lel ei, a iang bang mel um cih ding cih bel thei kei ang maw? In a taktaka Jesu pen a mu ngei a kim lo ei ve. A hiang i muh ngei lo hangin ah Jesu thu pen theih cih taka kithem maw? Den a i cih mah bangin ah Kha Siangtho in theihsak na zahzah, Kha Siangtho, Lai Siangtho i simna tungtawna Kha Siangtho in hong hilh nop, hong hilh zahzah pen Jesu thu a kithei bek ding e. Tua in ah Rebecca le Elijah lampi ang pai tak ciangin ah Rebecca in ah Elijah kiang bang thu dongin na um uh tam? Isaac in ah bang meh dung duh, a duh tam maw cih khong zong dong kha thei ve maw? Bang khala deih hiam, hih khua hih lamda deih le maw? Isaac i zia le tong pen Rebecca in ah tua lampi ah dot cih taka dong ding ei ve. Tua in ah ei zong pen tuni in ah Khazih le Isaac le Rebecca i limlakna sungah ei zong Elijah tawh Isaac kiang lam zuan a a kiciahciah lai, i ciahciah laitak ei ve. Tua in ah tuni nuntakna sungah i lungngaih ding Kha Siangtho tawh kikop a, Jesu Khrist i hihna i lunggulh mahmah ding, i ngaihsutsut ding pen Topa deihna ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, thu um mi khat i hih leh Khazih mo, Khazih zi ding taktak i hih lam i kitelh leh i ngaihsutpi ding, i lungtuppi ding pen Jesu Khrist hi, Jesu Khrist thu theih nop mahmah ding hi ngiat ei guai. In tua vantung thu tawh kisai mailam hun a bang, tampi tak gen to dih hi, Bible study khawng zong gen thei zel ing in ah. Leitungah Jesu thu i theihna zahzah pen vantung i tun tang ciah leitungah i level zah a kizom ding hi ci mawk ei ve. In leitungah Jesu thu na theihna gentehna in tan lang bang ahih leh vantung na tun ciang na tan a kizom to ding hi pansuak ve maw? Tua ahih manin ka cihnopna, leitungah Jesu thu tampi tak i theihkholhna in ah Jesu tawh i kimuh tak cianga, Jesu tawh i kimuh tak ciangin a zia i tong tampi tak i thelhna ding hi pah e maw? Tua hi in, tuni nuntakna sungah tapidawte in ah i lunggulh taktak ding pen, tu in ah hih gam bangah pastor pawl bang tam, pawlkhat um tu ciangin ah Malay pan a zisam cih khawng zong tampi tak om nu ci-in ah. A taktak a, tuni in ah tua dan pongsan lian mah hi ei guai. I nuntakna sungah Jesu Khrist tawh ei pumpi a kigawm nai lo. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah i lungngaih ding pen i lawmpa hih Jesu Khrist tawh ka kimuh tak ciangin ah, maitang ka kituah tak ciangin ah, ka laisai, na thu ka theih nopnop leitungah tampi tak zong Kha Siangtho le Lai Siangtho tungtawnin a tampi tak zong tel mah ing. Ahi hang nang tawh kimuh tak ciangin ah tel nuam lai tektek ka hih manin ah ci a, tua Topa thu i lungngaih ding pen tukum i thubulphuh tua ngaihsutna bulpi zong hi ei guai. Leitungah i ngaihsut ding thu tampi tak om inteh. I sipuazi i ngaihsut ding zong tampi tak om inteh. Pawlkhatte bang pen bel a sih cianga thupiang ding khong ngaihsut in ah an nek lawh lah liang khong a om thei hem maw? Hing kiam thei he. In i ngaihsut ding pen bang hiam cih leh, Jesu tawh ka kimuh tak ciangin ah, tua Jesu in hong it man ka manpha, Jesu in hong it, Jesu in hong it man ka nuampha hi ci maw? Jesu tawh ka la khat bek sa thei ding kici leh cih khawng e. Tu in ah Topa Jesu tawh na kimuh tak ciang na dot ding khuaisian bek na nei hiam a ci nuam kei ve. a Topa nang tawh kimu peuh leng mal lele cih dan pen ngeina om lo. Jesu in zong pakta vet lo ding. Tua na hiah khai bang, khualpite bang, a lawmnute un ah amau thu tampi tak a study laitak uh ei ve maw? Tua in ah a hiang hong tun taktak uh ciangah ka upmawh sang cih tampi tak om dia ka cihnopna. Tua pen i tel theih nadingah ka gen hi ei maw? Jesu tawh i kimuh dan ding zong tua dan hi ei guai. In, tua ahih manin tuni nuntakna sungah bang gen nuam hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna sungah Korintu laikhak 5, sorry, Efesa lian 5 a neu 10na sungah zi le pasal a kiteng lian a omkhawm lote dingin ah bang thupi pen hiam cih tak ciangin ah, pasal in zong a zi a lungkim nadingah, a lungdam nadingah a sep ding pen vaipuak lian pen ei de. A zi in zong, a lawmnu in zong a pasal tawh a kimuh tak ciangah a pasal a lungdamsak ding pen a vaipuak lian pen hi lian hi ei. Tua in ah Jesu lam panin ah a pawlpi tungah tavuan ci khin ei guai. Piak theih khempeuh hong pia khin ei ve maw? Tuni in ah i kisapna khempeuh Jesu Khazih lam panin ahih leh ama lam pan tavuan ci lohna om kei. A hiang ei mo a zi ding ahihte in ah Khazih a dingin ah en bang i lungkim a lungdamsak ding mah tupi nei nei hiam ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Nehemiah a lian 8, Nehemiah ci diam, Nehemiah ci diam maw? Kawl lai-in ah Nehemiah ci-in ah a lian 8na sungah na en le uh cin, Israel mite Babylon gamah kum 70 saltang ei ve. Babylon gamah saltang in ah, Pasian zong bia kha lo uh ci ni maw? Tua hong ciah kik tak uh ciangin ah biakinnpi kilam ta, biakinnpi lam khit ciangin ah Israel mite, Judah, Babylon gam panin ah Jerusalem hong ciah kik uh ei ve. Hong ciah kik tak uh ciangin ah a toh thumnate, ciah thum khawng kisuan a toh thumnate hong tun kik khit gai uh ciangin ah bang thu piang hiam cih leh, tua Jerusalem kulh kongpi, tui kongpi a cih ma mai-ah, tualpi ah maw, Israel mi a hi thei, a om thei teng, thu ngaihsun thei tingteng ding khempeuh hong kikaikhawm in ah tu dimdem hi ci. Tua ciangin ah thukham hilh siapa Ezra in ah, pulpit, tun pau le pulpit tungah ding in ah, tua ciangin ah siampite kiang thuciamna laibu, thukham laibu hong la un ci-in ah mipi zak dingin ah sim hi ci. Tua a sim tak ciangin ah mipite in zong hih thuciamna, Topa thukham laibu Ezra i simna tungtawn mipite in zong tel cih takin tel ahih manin ah, "Amen, amen," ci-in ah a lungdam Pasian phat uh hi ci. Tel cih takin a sung uah tun pau le Kha Siangtho in na nakpi takin sem lua ahih manin ah hong kapkhia ngeingai uh hi ci mawk ei ve. Tua in ah Pasian thu a nuntakna sung uah Pasian a biak loh uh bangzah in sawt hiam? Pasian thukham a zak loh uh bangzah in sawt hiam? Tua a zak uh ciangin ah a sung uah bangzah takin lungdamna, kipahna om hiam cih hih lai munah hong kilangkhia hi. Tua hi in, hih a lian 8, Nehemiah a lian 8 a neu 10na sung sim nuam ing. Tua ciangin amah in ci, Ezra in maw, amaute kiangah a cih tak ciang Israel mipite kiangah, "Pai unla, a limci tata ne-in a khum tata dawn un. A kiging khol lo mite zong an na kholh un. Bang hang hiam cih leh tuni pen i Topa adingin ni siangtho ahi hi. Topa lungdamna in note hatna ahih manin dah kei un," a ci hi. Topa in minthanna ngah ta hi. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah Ezra in ah thukham laibu sim, mipite in ah tha ngah lua, a mawhna uh kiphawk, a thanemna uh kiphawk ahih manin ah kisik in ah hong kapkhia in ah Topa tungah hong ki-ap uh hi. A mawhna uh bangzah hi in lian cih hong kiphawk uh ahih manin ah dah in ah kapkhia uh ahi ve. Ahi hang Ezra in ah dah kei un, kap kei un, mate. Tuni in ah Topa adingin ah note kisikna, note dahna, note i mawhna na kiphawkna uh pen Pasian i lungdamna hi a ci hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pasian lungdamna pen a taktakin note adingin ah na thahatna uh hi ziau hi a ci hi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah na hangin Topa a lungdam nak leh nang pen na tha a at hi ziau hi. Ahi hang a langkhat panin ah nang hangin Topa a lungdam kei leh nang a thahat lo na hi ziau lel hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah i lunggulhpi ding, sun le zanin ngaihsunsun, lungngaingai cih tak ciangin ah lawmngai khat in ah gentehna mawk in ah, dana i cih mah banah lawm nupa ding hi khin, zuthawl kipia khin khat in ah a lawmpa, a lawmnu ngaihsun nawn kei, a dang ngaihsunsun le pen bel tua bel a pial hi ta e maw. Tua hin a lawmnu, a lawmpa lungdamsak lo ahih tak ciang amah zong a thanem hi ta e. I cih mah bangin ah Korintu laikhak nihna, dena i Lai Siangtho simna a lian 5 a neu 9na sungah, tua ahih manin hih leibukah i um a, i um kei zongin Pasian lungdamsak ding i tupna ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni i nuntakna sungah Topa lungdamsak ding, Topa na lungdamsak nop leh mawhna pen mawhna banga muh ding hi ziau maw, kei ve taktakin maw. Topa bang hunah lungdam hiam cih tak ciang dena Ezra in ah pulpit tung panin ah Lai Siangtho sim, a sim tak ciangin ah a kim a pam in ah siampi pawlkhat, thukham hilhsia pawlkhat in ah mipite tel theihna ding hilh hi ci. Tua hilhna tungtawn a mawhna uh kiphawk in ah thuman thutak hong thei uh ahih manin ah tua pen Topa lungdamna hi ci lian mawk e. Tua ahih manin tuni nuntakna sungah Topa in tuhun ciang pen a lungkhamhuai, a lungdamhuai ci hiam cih leh, tuhun thugen siam a cih, ko pastor pawlkhat pen thugen siam a cih pen hun tawm zatte thugen siam kici ta e maw. In a taktaka ei Topa thu lunggulh taktak hi leng a gente zong bel kisam vevel, kisam sam ung in ah, nai khat nangawn pen a taktak sawtsak vet loh ding hi. In hun tawh kisai in ah thugen minute 10, tuhun ciang kuaman tua taktak lunggulh nawn kei cih ziau zong pen a taktakin ngaihsun leng i kha level a kitelna khat a hiam ka cihna khat zong om mai hi. En hun a sawt le kimaisak ni cihna bel hi ken maw. Hun tom limlim le pakta pong cih zong pen kha lampi cin lohna Pasian thu zangkhai ngaihsutna ahi ding kei khat veivei lau e maw. Topa in telsiamsak ta hen. Hih mite sun lang ci ei, a Lai Siangtho na sim vo. Tua lah tu-in ah kisik uh hi ci. In tuhun ciang pen a taktakah i lungtang a kikhel nading pen a tam, Pasian kammal pan zong tampi tak. Hih Pasian kammal i pulakna tungtawna Topa in tuni kei bang hopih tam maw? Tuni in ah ka kisap bang, den a i cih mah banga zato kilak dan a hong pai na hih leh zong damna na ngah ding, gym training hong pai dan na hih leh zong tuni in ah nang a dingin ah na hat sem nading, tua hi kei leh sangkah banga hong pai na hih leh zong tuni in ah tua thum teng lak pan khat teitei a ngah, tua lungtang tawh a kuan hih leh pen bel Pasian biakpiakna pen nuam kei ei ci om lo ding e. Khat veivei a worship tung khua zong kinga lua hiam cih pen kei khat veivei patau e maw. Worship nuam kei le tuni biakpiakna nuam kei ci ciau, kici kha ziau thei mawk e. Nuam le zong hoih pen. Ahi hang tuni in ah biakpiakna i pai tak ciangin ah ei lungdamna zong dingah a kipai hi masa lo ei ve. A taktakin maw. Den a i cih mah bangin ah Pasian in ah kei bang gen nuam hiam? Pasian in kei bang hilh nuam a hiam? Ken Pasian tungah bangci bang lungdam ko thei ding ka hiam? Pasian a lungdamsak, Pasian lungdam nading ngaihsun ah a kipai hi zaw e. A taktak a maw? In, ei lungdam leng, en nuamsa leng, Topa zong a lungdam i sak pahpah le zong zaza man khin khol lo ding a ci nuam kei ve. Tua hi-in ah, sun le zanin Topa thu ngaihsunsun cih tak ciangin ah, consistent maw? Tua thupi mahmah hi ei. In, khami itna, khami itna cih tak ciang khatvei khawng, khan khat a dia ni 40 sung khawng khatvei antang in ah tua pen khami it paisuakna hi zenzen lo e. Zong kisam, a iang kisam mah maw? In, khami itna cih pen a taktak in ah bang hiam cih leh Topa Pasian thu ngaihsutsutna, sun le zan a lungngaih-ngaihna hi-in ah, tua pen Pasian tawh kizom den cihna hi mawk ei ve. In, Pasian tawh dah hun ciang a paipak taisan zel, nop hun ciang a paipak taisan zel, tua dan ding thu om tei lo maw? Tua in ah Pasian tawh a kizom pahpah dingte, a kizom zelzel dingte kihi lo a, Pasian tawh a kizom den dingte i hi hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, tu-in ah zim consistent, pongman taka Pasian tawh kizopna pen bangzah takin thupi hiam cih leh, tun kei Pasian hehpihna tawh Pasian na ka sep zawh, 2005 pan tun 2025, 26 hi ta i cia, kum 20 le kum khat bang a cing hi ta i ve. In tua kipan zingsang maw nitak maw Lai Siangtho pongmai, Lai Siangtho sim lo a a um thei lo. Mangngilh khat nei banga a kingaihsun ta e. In, ka cihnopna bang gen nuam cih kha lamah Thuciam Lui sung dana, bang cia Kha Siangtho kumsuk vat, Kha Siangtho tawh khat thakhat a kidim vat cih pen Thuciam Lui hun lai e maw? A iang Thuciam Thak hun sungah tua dan zong a kisap le um inteh. A iang Thuciam Thak sungah i kha lam level i picin nading pen, den a i cih mah banah Jesu thu Kha Siangtho i lamlahna le Pasian kammal tawh Pasian tawh i kizopna tungtawna tua i level a kah toto ding ahi ve. Tua inah tuni, gete tuni nai pongmana ni khat nai nih thu na nget zawh nadinga minute 5, minute 10 pan kipat ding ahi ve. Tua ahih man tuni i nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, ahi mai tam bel thei keng ei. Pongmana Pasian tawh pongmana kizop dih peh a thupi dan maw? Bawngno khat ci, bawng khat a suah tung lianinah nisimin tawi den lecin a bawngtal ahi dong kitawi zo hi ci ve aw. A man ahi tam bel thei lo maw? A thuah tunga tawi, a zing ciang tawi leuleu. Bang hiam cih leh tu pen ni khata tam khan het lo hi ciam maw? A iang kha khat sung kong tawi kei lecin kitawi zo lo thei em maw? Tua kici ei, a man ahi tam bel thei lo. A iang thugentehna sungah i nuntakna sungah zong Pasian tawh i kizopna pen kha lamah i khantohna cih khawng pen mutpuak banga ai ci piapua vat ding hi lo ve. Nisima na kizop den, na kizop denna inah, tua inah kha lamah nang theih loh kala na sung lam pana Pasian tawh na kizopna pen na picing mahmah to ziau lel ding e. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, i nopsakna inah bang hiam? Sun le zana i ngaihsutsut inah bang hiam? Zuthawl kipia khin khawng hi mah napi inah a nungak dang a pasal dang khawng ngaihsutsut le pen bel, tua bel bang bang ahi tam guai, a citak lo suak ding em maw? Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah mopawi i bawl tak cianga pastor ten a nungah a zuih, hong zuihsak bang ta ngei ta. Nop hun ahi zongin, gen sin vua leh, nop hun ahi zongin ah, dah hun ahi zongin ah, hauh hun ahi zongin ah, zawn hun ahi zongin ah, dam hun ahi zongin ah, nat hun ahi zongin ah, cih theih hun ahi zongin ah bang, gen theih hun ahi zongin ah, cih theih loh hun ahi zongin, hun khempeuh hi mawk ei ve maw? Ka pasal, ka zi ka taisan kei ding, ka kem ding hi ci mawk ei maw? Tua hi lian ei tuni nuntakna sungah bang hangin ah mi nuamsate nopsakna Jesu thu sun le zanin ngaihsunsun ding, Topa thu sung bek hi ci ei hiam cih tak ciangin ah ei Khazih tawh a kiteng dinga zuthawl kipia khin, Kha Siangtho in ah ten, Kha Siangtho tendenna tawh Khazih a i hihna ciaptehna a ngah khinsate ahih manin tuni i nuntakna sungah thudang tampi tak i lungnopna in Topa sung mah hi ta henla, i ngaihsutsut in ah, sun le zan in ah i ngaihsutsut in ah, i nop hun, i dauh hun, i hauh hun, i hun khempeuh ah thupi i sak pen, i ultungsak pen dingin ah Jesu thu, Jesu ngitna thu mah ahi dingin ah tuni in ah tha a kipia a kihanthawn nuam i hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. In ah tuni nekkhawm sungah lut nuam i hih manin nekkhawm hawmsak ding upate hehpihna tawh a mailamah hong pai un cih Topa min tawh kicial hi hang. Nekkhawm sung in ah i sak ding Topa min phatna la, kei a dingin cih khat maw, a thulu thei lian kei sing le, ka nuntakna kong pia zo a cih pen maw, tua project ah hehpihna tawh a baihsan suaksak un cih gen nuam a ngei leh. Ai le guai, lungdam a ngei tuni Topa'n hun pha in ah, hun pha hong pia in ah, Jesu Khrist ngotkhiatna, Jesu Khrist in ah, den a i cih mah bangin ah, Jew-te mopawi ah kitenna ah mo pasal in ah a zi ding a dot tak ciangin ah a mo man ding pia khol hi. A mo man ding a piak khit tak ciangin ah ciah kik in ah a man in ah a um nading, a mo a zi tawh a omkhop nading mun a man ciangin ah pel lo in ah a zipi dingin ah pai kik ding hi cih Jew-te kitenna hi. Tuni in ah eite Khazih mo, Khazih zi i hih theih nadingin ah eite dingin ah a man, i mo man, a man a piak pen Jesu Khrist in ah ama i nuntakna, ama i sisan tawh, ama i pumpi tawh, thuakna tawh, ama zi i hih theih nadingin ah Jesu Khrist in ah a kisam man khempeuh a beisa kum 2000 lai pekin ah hong piak khitsaksa ahi hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah hih moh le lenggah tuite i zat ciangin ah Jesu Khrist a i hihna a thak a i phawk nading le a thuk zaw in ah, den a i cih mah bangin ah Topa mah lungdamsak, lungkimsak a ngimpi tuppi mah a nei i hih theih nadingin ah Topa min tawh tha a kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah ken thungetna apna nei ding hing. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni na bawlsa ni pha sungah hoihna phatna nei lo hi mah ta se le un ah, kilawm lopi, ittak lopi hi mah ta se le un ah, tuate khempeuh sangin ah nangma nong itna lianzaw ahih manin ah na tapa khat neihsun Jesu Khrist kote adingin ah, kote tan dingin ah leitungah nong sawl manin ah na tungah nakpi tak lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni in ah Jesu Khrist hong vaikhakna mah bangin kei na hong phawk nading un ah na bawl un a cih Jesu Khrist pumpi tangin mohte, Jesu Khrist sisan lim etsakna in ah lenggah tuite ka nek, ka dawn, ka zat uh ciangin ah Jesu Khrist a ka hihna uh a thakin kiphawkin, Jesu Khrist a lungkimsak, a lungdamsak nuam semsem ngim le tupa ka neihna uh i theih dingin ah thupha nong piak ding lunggulhin, sihna pan a thokik a nungta Jesu Khrist min suangin thu ngenin lungdam takin ah ka zangkhawm ding uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nangmah tatkhiat a ding na, na ding. hong pan nangma gupkhiatna in ah ka thuak kimna hi ken in zo kei ni teh. Nang a ding gen zawh loh ka thuak, kei a ding bang na thuak. Nang a ding gen zawh loh ka thuak, kei a ding bang na thuak. Hi leh, upate na hong hawm laitakin ka ngah kha pak lo i om leh hehpihna leh tawh no le no kipulak un. Ei, a kim ka hiang maw guai. A masa in ah khomun nekna nei khawm nuam i hih manin ah khomun a paisa in ah i khut sungah koih tek ni cih Topa min tawh kiciam nuam ing ei leh. I Topa Jesu a kilehhek ding nitakin ah a nungzuite tawh a om khawm laitakin ah an lum lai-in ah Pa tungah lungdam a koh khit ciangin ah bal nen a, hih in ah note dingin ah hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawkna un ah na neu un a cih mah bangin ah i Topa i phawkna in ah mimal kiap in ah lungdam takin ah sak khawm ding hi hang. A sungah lenggah tui i khut sungah dawn thei dingin a baihsa in ah koih tek ni ci kigen nuam ing. Tua mah bangin ah an a nek khit uh ciangin ah hai zong la, hih hai sungah om lenggah zu in ah keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak hi a cih mah bangin ah, kei na hong phawk nading un ah na dawn un a cih mah bangin ah, i Topa in ah eite dingin ah hong sepsak, hong bawlsak, hong thuaksak, i Topa hong hihsakna in ah i hamphatna khempeuh a thakin phawk in ah lungdam takin ah ki-ap in ah zangkhawm ding hi hang. Mipi vekpi in ah dingto ni in ah Topa tungah ki-apna khat lunggulh hang ei guai tuni. Tuni in ah Jesu Khrist leitungah mihing hih laitak in ah eite in kivang ngaih thei bek hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist i tel semsem nop ding tuni in ah, ama thu i tel semsem nop ding, a thu i lungngaih ding tuni in ah a thakin ah i ki-ap dingin ah tha a kipia nuam hi hang. Tua ahih manin tuni i zak Topa kammal a mah bangin ah i nopsak penna in ah Topa thu sung, sun le zan ah i lungngaih ngaihsut pen dingin ah Topa thu mah ahi theih nadingin ah mimal kim ki-apna khatvei nei khawm ni in ah, nuam ung Jesu cih Topa min phatna nei in ah tua khit ciangin ah thupha piakna tawh tuni i hunte a mansak ding hi hang. Ki-apna nei khawm ni. Vanglian Pasian, lungdam ung ei. Ka nuntakna sung uah lungngaih ding, buaipih ding, thupisak ding ka phutkhak uh tungtawnin ah tampi tak om ding a, nangma thu ngaihsun kha kei le un ah teelkhial kha ding, ngaihsun khial kha ding ka hih manun ah, khentat dan ding ka theihsiam nading un ah, ka khial loh nading un ah Topa, khentat ding khat peuh om ciangin ah nangma thu mah ngaihsunsak tawntung ta in. Nuam ka sak penna un ah nangma thu sung mah ngisak ta in. Lungngai lo a, sem lo a, bawl lo a ka om loh theih uh thu in ah nangma thu lungngaih ding, na kammal sim ding, nangma min ah piakkhiat ding, nangma min ah thunget ding, nangma min phat ding, nangmah tawh kisai ah Topa Pasian aw, hih lo a ka om loh theih ding un ah nangmah na tate thupha hong pia kimciat ta in. Nong itna han ah lungdam ung, nong hehpihna han ah lungdamna thu ko ung. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Halleluiah. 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 Tuni-in ah hih lai munah pumpi mahmah tawh pai-in ah ama tungah lungdam ko-in, ama min phatna la sa-in, ama hong piaksa thuphate tawh, sum le pai tawh ahi zongin, ama tungah lungdam koh min phatna lasakna tawh ahi zongin, ama thu lungngaihna tawh ahi zongin ah biakpiakna hong nei mimal khat ciat tungah ahi zongin, online panpan ah amaute hih theihna banga biakpiakna sungah hong kihel mimal khat ciat tungah i Pa Pasian ngitna thupha, Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh in ah tu le tawntungin hong om den paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.